talosaga, ona o le matou fia malamalama foi ma fia manino i le tele foi o nai a matou mataupu i le tele o faiga faavae a le Malo. A pe a o lea e faalogologo mai le vaega lea. Se i ou fesili atu lava i le tou AP. O le tau fesili ona e i ai isi vaega e fia talanoa ia te outou, pei ua tau lavea i le mataupu lea o le mataua. I le vaai mai pea, o sau lea TV, sau lea TV, sau lea TV, oso mai ma le 2AP. Ae pei e foliga mai ua ou ua ou faatonua outou. Ae ou te le o faatonua outou tou te omai. Ou te fia malolo foi au. O le a le mea tou te omai soo ai ia te au? Ae le o i ina foi toeaiina o lo o fia feiloai foi ia te outou. E mafai ona tala mai, na tali mai uma outou toatele. Faafetai lau Afioga. Ia, o nai matou lava mataupu e matou te omai ai lau Afioga, matou te fia malamalama foi matou ia i te faamalamalama ma faamanino, a o la e faafofoga le atunuu, aua o lea foi matou te le o malamalama i le tele o faiga faavae a le Malo e limataitaiina ai ana galuega faatino. O le lei, a ono faapea e liliu foi outou o ia i nai tama ma nai la foi teine e tou te talanoa i ai. E faamama avega mai foi ia te au, aua o le mea le faigofie. Ua outou vaai foi i ai ia Trump. A, po o le lua ea lenei o vaiaso ua fealoalofai ma ma le au tusitala. A, a, ua musu e toe fai ni ana faatalanoaga, aua e oo foi ia Trump ia, e i ai foi le iva. E o te iva foi ia. A o le mea, a o le mea ua ou ata ai, ua pei ua sa'i ia le vaega lea ia Ora ma Ray, e faapea ua ou ua faaaoga lou power ou te faaaoga faamalosi ai ia TV, a, ma leitio, a o au a o si ou gapepe, e leai lava ma sa'u ma sa'u pule e oo atu ia i latou ma outou. E pei o le tou amio, e pei ua fai ma tou amio le omai tietie mai i luga o le lifi a le Malo, faalue mai ai ua tau ma fai ma pepe ai ma lifi tou omai soo. Ia, o i ai la nisi mea pe leai? Ah, faafetai lau Afioga. Ia, se i tatou see atu, sa ta see atu la i mataupu i le Palemene. Lea molimauina foi pe tau faavesivesi la outou fonotaga i le, i le vaiaso nei i le Palemene. A lea la e, e toatele la e tuufesili mai o la e fia malamalama, o le a le mafuaaga na e faauilavea i le mataupu a le sui o Gagaifomauga Nu.3? E mafai ona e saunoa faamalamalama lau Afioga? O i le fono lea na faatoa Fonotaga lea faatoa uma nei. Ia, e leai lava se mea sa tatau ai ona vevesi. O le faatauvaa ia o le o si mataupu. E tolu lava nai sasi na a le sui o Gagaifomauga. Oi leai, e fa ea. Ia le sasi a le sui o Gagaifomauga. Na mafua ai ona ou tu e tulai i totonu o le Maota e faasao. Ia, o aga na faa-Palemene. E tusa ai la ma Tulafono foi ia tou te faalogo atu o matou talanoa mai ai, Tulafono Tumau. O lona uiga o Tulafono na, o Tulafono, o le Tulafono na a le Maota e faatonutonu ai le faiga o le fono. E faataoto mai ai mo mea o rules of debate, o taiala o mea nei o lauga ma amio e fai i totonu o le fono a le Palemene. O le tulaga la lena, Lea na mafua ai nai nai mea ia. O le faaletonu muamua la, lea na ou tulai faasao ona o tulaga ia faa-Palemene a matou faalogo atu la, o lo o sese le sui. Ia ona matou faasaoa loa lea, o le o le galuega lena a le Fofoga Fetalai. Ia, ae e i ai taimi ona o le lavelave o mataupu, e mafai lava la i lalo o le Tulafono Tumau ona tulai se isi o matou e faasao ia se mea o faaletonu ua sasi ai foi ia ia se sui. Ia manatua foi, e tele foi taimi ou te toe tu ai toe faasao, e i ai foi taimi na ou tu ai faasao ia ia au Minisita. Ou te manatua le isi aso na ou tulai ai ma ou faasao le Minisita ia talitonu i mea ia e manao ai le ia sui. Ia, ma ou tu atu foi faasao ma isi sui o le matou vaega. O aga la ia faa-Palemene. Ia la na na ou tu ai i luga. Faasao le le mataupu lea na tupu. O lea ua uma ona ou talanoa i lau Tulafono e sa faamalamalama i le i tiute o le Ofisa o le Vaai Tau. Ua uma nei la ona ou faamalamalamaina, ona felafolafoai ai loa lea pe talatalanoa loa i ai ia Palemene, ia faipule ia, pe i ai ni mea latou te laga. O aga ia o Tulafono Tumau, ia e talanoa i le mataupu o lea ua laga i le taimi tonu lea. O lau Tulafono la, o le vaaitau lea ua talanoa. Ia, ona tatala loa lea mo le faatalanoaina. Ae tu ae loa Laauli, ua le talanoa i lau Tulafono. Ae talanoa agai i le Fofoga Fetalai, pe ua na faatonuina le Fofoga Fetalai. Ua sese lana faaiuga lea na fai, ua faamuta ai e le Fofoga Fetalai ia le tofi faipule o Olo, ia faapea foi ma Faumui, Wayne. O se mataupu sa le tatau ona laga, e ese, e ese le, o le mataupu lea ua oo mai ai le talanoaga, o le mataupu o le Tulafono o Vaaitau. E tusa la ua tuu le au, le alagaupu foi lea a tatou, ua tuu le au ae maa ia au. Lea ua taatia le Tulafono, ae tu ae Laauli lauga i se mea ese, e le o i totonu o mataupu faatulaga o le aso. O le sasi muamua lena. O le sasi lona lua, ua finau ia le sui o Gagaifomauga Nu.3 e sese le faaiuga a le Fofoga Fetalai ua faamuta ai ia tofi faipule o Olo ma Faumui. Ae o le o le o le sao o le mataupu lea, o la e faavae le le faaiuga a le Fofoga Fetalai i tulaga o le Tulafono foi lea e sa ai ona sui ni au pati. Lea la ua faaulu suafa o le toalua lea, o laua o sui o le FAST. Maua ai loa i i, aua e manatua foi, o Olo e ese le pati na sau ai. O le alii foi lea o Faumui, e ese foi le pati na sau ai, o le HRPP. A o lea la ua lesitala loa, le taimi faatapulā, maua ai loa i ina ia le toalua lea. Ae manatua foi la ua leva ona ou talanoa i le mea lea o le Tulafono lena e faamiotonu ai ia mo mea o faipule femoumouai. Na sau i totonu o se pati ae toe puga ese ma le pati. A o le agaga atoa o le Tulafono lea, ina ia faatumau ai Malo toafilemu ma le maopoopo. Na iloa le mea sa tupu i aso la, o le o ese o faipule mai lea vaega o i le isi itu ia pau le Malo, na o le vevesi, vevesi le mea e tupu mai ai. A o le la e malamalama lelei lava Laauli, ua ou le iloa po o le malamalama po o le matua le malamalama. O le mea tonu lava lea lea na faamuta ai foi lona tofi, ae toe fai lana faiga palota. La e tatau la ona faapea, o le a faapefea ona e fesiligia le Fofoga Fetalai, a o lea foi na tupu ia oe? Lona uiga, afai na tupu ia te ia, ia le foi le faamutaina o lona tofi, pe la e manao e tupu ia ia, aua le tupu i faipule la e toalua. O le tele lena o le sasi o le alii faipule. O le sasi lona tolu, o le tulai ae lava i lana mataupu lea e le o lauga i le mataupu o le fono, a ua ese. Sa tatau la ona faanoi i le Fofoga Fetalai. E le i faanoi. Na ona tusa e alu loa ma lana mataupu. Ua le lauga i le Tulafono, ae lauga faatatau ia Olo ma Faumui. Ia, a la e le i avatua se faatagaga a le Fofoga Fetalai. Kasi la lena mea, a e tu i luga, e te fesili muamua i o i le Fofoga Fetalai mo se saga ioega. Ona faatoa mafai lea ona e faaauau. Ae a faapea la e fai se mea faapena, e fai sau fesili i o pe faataga, ona e toe nofo lelei i lalo, ona o tulaga ia i le va feavatai o le ava o faipule uma o le Maota i le latou taitai. O le Fofoga Fetalai, o ia lea e pulea le Maota atoa. O aga la na faafaipule i totonu o Tulafono Tumau, e te fesili ona e nofo lea i lalo, ae faatali po o le a se tali a le Fofoga Fetalai i lau mataupu e le talafeagai. O le a la e le i tali mai, e le i mafai ona tali mai le Fofoga Fetalai. Ae la la ua alu, alu lava lana ia lauga. O le taimi la e saunoa mai le Fofoga Fetalai, ona e toe nofo foi lea i lalo. E le i nofo i lalo, e tiga ona saunoa mai le... Ae, a o la lava e tu. O aga na, o le matua le faaaloalo, o le le mafaufau. O matou la o sui o le Palemene, malamalama uma ai i le tulaga lea e faaalia o le solifono. Ae pe a na ou le tu foi la i luga, e ono tu lava se isi. Ae o au la o le taitai o le Maota, e taua tele ia te au le ava i le Fofoga Fetalai. E le mafai lava la ona pau ia te au mea ia. Ma e tusa la, e fa ia ana mea sese ai ana fai. Lea la na ou tulai atu ai e faasao. Ae toatamai, ma soona leo tele, ma agai atu ai i upu, a. Lea na fai mai ua matua ma e tautau o upu mataga, ae te le i taua. Pau lava le upu na ou talanoa ai, e te le o malamalama i Tulafono Tumau ia. A ua leva ona e Fofoga Fetalai, 5 tausaga o Fofoga Fetalai, ma le isi 5 tausaga sa Sui Fofoga Fetalai ai. A o lenei lava e le malamalama i Tulafono o le Maota. Ia, e pei lava ona ou fai atu, e le o se mea e vevesi ai. Ae o le faafitauli, o le faafitauli ua tulai mai. Lona uiga, na o le pau lava lea o le mea na alu atu, ia leotele mai ai, ina ia faaleaga ai le Fofoga Fetalai ua sese lana mataupu. O lona uiga o lana mea tonu lava lea, o lea e taalo polokiki i mea ia. Ia saga taalo polokiki i nisi, ae aua le taalo polokiki mai ia matou nei matou te matutua. E le mafai ona sao ai se mea faapea. O le itu la i le tulaga o lea e tulai mai i se tagata ua tulai mai e avea ma taitai o se vaega, e tatau ona lava le onosai. E le upu foi lele afai e te ofo e te alu e kau, ia e lava ona amo le fagufagu. Ae te tulai mai loa lava e avea ma taitai o se vaega, ia ona nofo sauni lea e talitali ia le anoano o mea ia o le a agai atu ia te oe. Ae le o le agai atu ia te oe, ae faalii. Ia ma soona leo tele i totonu o le Maota. Ua fai ma mea ua malepe ai ma talipalau o matou taliga. E le mea la, tusa, o le fai ona aoga. O le foi, o le tele la o taimi ou te tulai ai ma logo le alii faipule i mataupu ia, e taua tele pe a ia manatua mea ia, aua o se o le mea o le faa-Samoa tonu lava lena o le upu foi lele faa-Peretania o le experience, poto masani. O le a le uiga o le poto masani? O le poto ua e maua ona ua e masani i lou sese soo. O le uiga o le poto, o le uiga o le upu poto masani. Faa-Samoa mai le upu faa-Peretania, experience. O lou poto ua maua i lou sese soo. Aua a e sese muamua, ona e amata loa, amata loa lea ona e atamai, a ou te le toe faia la le mea lea. Ma o le mea o le taitai, ia onosai ma ia nofo sauni i mea ia o le a felelei atu. E a foi e test ai, e faataitai ai po ua lava tapena. Ia, o le tali atu lena o ni mea faatauvaatele. Ae i ai le matou semina faaleaoaoga na fai i le 2 pe 3 vaiaso talu ai. Taimi tonu lava lena o lea e fai ia faasalalauga o le anavatau o le vaega lea ma faalauiloa. A o lea ua valaau le fono a le Palemene e o atu e faatalanoa Tulafono Tumau. E 3 lelei aso e faamatala mai ai mea ia a oo ina e tu i luga e te faalavelave se mea e fia faasao pe fia malamalama, ia siaki muamua pe na e saunoa ai. Afai e te le i saunoa ai, na e sese le taimi e tu ai. E lua mea e te faalavelave ai, o mea e fia faasao ma mea e fia faamalamalama. Ma o le taimi e te tu ai i luga, fesili muamua i o mo le faatagaga. A uma loa ona faaleo lau mataupu e toe nofo i lalo, ae se faatali le Fofoga Fetalai po o le a sana faaiuga e fai. Ma o le taimi e saunoa ai le Fofoga Fetalai a o e tu, nofo lelei i lalo, se i uma faatoa tu loa lea i luga. E te le faia loa mea na, valaau loa le Fofoga Fetalai i sakina o le Maota, e sau e loka ou lima ae taitai oe i fafo. Pei ua ina faapea atu le Fofoga Fetalai, o le a faasala oe e te le toe auai i se fono mo le vaiaso atoa. Ia mea na e ono fai e le Fofoga Fetalai, a le Fofoga Fetalai la lea e tamalii tele, tamalii tele ia ona uiga. Ia ma e alofa tele i le vaega lea le autalavou. A lea la sa matou talanoaina uma ma faamalamalama ai. E i ai foi la ma le upu lea, o le taitai o le Maota. O le taitai o le Maota, o le taitai lea o le Vaega Faaupufai, pito toatele le latou vaega o lo o faafoea le Malo. E manatua foi, e oo lava ia latou toatolu, e le malamalama ai a o la e, a foi, e matamata tetele i totonu o le o Tulafono Tumau. O lea foi sa pisa ia, e le o se taitai o se Maota. E tiga ona faalogo atu o la e fai mai le Fofoga Fetalai, tulai mai le taitai o le Maota. Ia ona ou tulai atu foi lea. O le tulaga la lena, tele lava le le malamalama lea e i ai. Ae a fai atu le le malamalama ae oso tu i luga i le tumutumu o le Maota, ona fai ona taei lea i le malolosi o leo o tagata. E oo foi i le mea lenei o le, ua e vaai i se vaalele ae lele ae patapatatu mai ia le malosi o le pao, e taei ai lava faamalamalama. Malo, malo faafetai saunoa, o lea la ua manino lea mataupu. A lea sa saunoa foi Laauli, faapea mai, o lea ua tutuli i fafo ia Olo ma Faumui, e leai se sala, a lea i totonu o le Maota nisi o faipule solitulafono. O le a le sao o lea mataupu? O lena ua taumafai e faafenumiai mea. O le a le mea o le a gigi atu ai fua mataupu? O mataupu na e ave e fai e le faamasinoga. A o le mataupu lea, o le mataupu tonu lava lea, lea e agai i ai ia le faaiuga a le Fofoga Fetalai, o lea i totonu o lona malosiaga. Ae afai la o i ai ni ana mataupu faapea na ona iloa, ae alu la ia e moli i o i le faamasinoga. Ae aua le aumaia fua ia isi mea e faafenumiai mai isi mea. Ia o le tulaga lena, o le ala foi lena lea na ou faalavelavea ai ma ou faamalamalama i ai, aua le aumaia ia isi mea e faafenumiai ai isi mea. E pei lava fenumiai foi i tua i luga o lea talanoa le le Tulafono o le faatuina o le vaaitau ae nofo ma talanoa ia Olo ma Faumui. Tele le numi. Ia. Malo faafetai. Lau Afioga, e mafai la ona e saunoa e toe tau faamanino le Tulafono lea o le tiute o le vaaitau lau Afioga lea sa talanoaina i le Maota? O le tiute o le vaaitau lea, po o le Ofisa o le Vaaitau sa ou faasilasilaina, e 108 tausaga talu ona faatu e le Malo o Siamani. E faia uma lava galuega eseese ia pei ona ou aumaia i totonu o le Tulafono. O le latou lea tiute o le mataitu lelei o le tau, pe o le a agi mai ni afa o matagi malolosi, ia ma latou tapenaina ia faamatalaga ma aumai laulau mai luga o le TV, e lapatai ai le atunuu, ia aemaise foi le aufaifaiva. E le muta ai i ina le latou galuega, na o le vaaiga o le tau. O lea foi la na aumai manino, o le isi lea o latou tiute o le mataituina o mea nei o mafuie e tutupu. O lea foi la e i ai ia latou fua mafuie. e ua faatulaga e latou te fofogaina ai ma lapatai le atunuu i le tulaga foi lele ua lamatia le ola. E manatua foi e oso loa se mafuie, e lua mea e lamatia ai le ola. O le lulu o le mafuie e ono solo ai mauga, ono pauu ai fale, feoti tagata. A o le mea la e a foi e toe matautia, o le oso ma le tsunami. O lona uiga la e o lua mea ia. A lea ua tatou te vaai atu lava i isi mafuie e oo i fale fogafalefia ua malepe ia ma tanumia ai ia tagata i lalo. E malosi tele ia mafuie, ituaiga mafuie nei, le alu atu lava lea i le faaumiumi lea e solo atu i matafaga, eleele tu matafaga e alu atu lava i lalo i Amerika i Saute, faatafatafa atu ai lava i le itu i sisifo Amerika i matua agai atu ai i Kanata, ona na i ai le fault line i ina. Lona uiga na i ai le vaega e va ai ia papa tetele ia e taoto i lalo o i lalo o le sami, e ono fesulua'i foi lele ma gaio'i, feseeta'i, ia ona lulu ai loa lea o mafuie. E tasi la lena latou galuega tele. Ia ma le suesuega foi lele i le tulaga o papa ma mea o eleele. Manatua foi i le fale lenei, e matua fai lava le suesuega o eleele lea e tu ai le fale lenei. Pe i ai ni papa. A i ai ni papa, faigofie ona tatui i lalo pou tetele e kiʻikiʻi ai le fale. Pei o le fale lele o Malisi lele, fogafale tolu lele. O se taimi muamua lea na fai ai se fogafale tolu i Samoa. Na matua ku'i i lalo pou, pou tetele lava. E matua aumai masini tatui ai i lalo. Ua uma suesuega e fai, o lea e i ai papa tetele i lalo e taula i ai le fale. Ae a fai loa e leai ni papa, ona le faaaoga loa lea o mo mea o pou. Ae faaaoga loa le ituaiga fausaga o fale, e lua la fausaga ia. Fausaga foi lele ua e vaai i le mo mea o le raft, pe a e alu e te lama, na ona aumai lava mo mea o ta mai mo mea o mosooi, pe tolu mosooi faalalava i luga. Ia, faatu ai loa le moli penisini. Ia o lou vaa lena, e le mafai ona magoto. E opeopea, e opeopea i luga foi lele, e le mafai ona magoto. O lona uiga po o le a lava la le galu e sau, na ona sii lava i luga, pau i lalo foi lele, ae opeopea ai i luga o le sami. O le faiga lona lua la lena, e fau ai fale, aemaise la fale, tai pei o le fale lenei, e leai ni papa, aua o le mea la lena e le mafai ona fale lenei, seiloga e tatui muamua i lalo. Ia le mea lena e aumai mo mea o masini tetele foi lele e tui i lalo, pe alualu i lalo, pe tau i se papa. A leai loa la, ona sui loa lea o le fausaga o le fale. Ua fau loa i mo mea o a foi o ituaiga faiga lena e opeopea, raft system. Ia, ona opeopea loa lea, e le taitai lava la magoto. Po o le a lava se mafuie, na o le opeopea. Lea la, o le faiga la na o lea e fai ai le fale lenei o le Malo. A o le fale lele o le Malisi, na fai pou, tui i lalo, aua e tui atu la pou ae le tau se papa, ae agi mai se mafuie, totomo uma loa i lalo ia pou tetele na palasi i lalo ma le fale. Tasi la lena vaega e ala ai ona suesue e latou ia fai latou suesuega. Ia, ua lava lena mea. Malo faafetai. Ua lava ia na mea leaga o le a tau ina agai atu i mea faasaienitisi e le o taua ni saienisi. Faafetai lau Afioga. Ia ma le mataupu mulimuli, mafai ona e se i e toe faamanino mai la le Tulafono o le faamauina o pule o fanua, po o a fanua ia o lo o aofia i lalo o le Tulafono? O lau Tulafono lena lea sa sa alu uma i le taeao, le taeao lena. O le Tulafono lea e vevesi, sa vevesi lava le vaega foi lea o le sasaiaga. Na pasia i le 2008. Le 2008. O le 2020 nei, lona uiga, ua 12 tausaga talu mai na, le 2008, faapitoa tonu lava mo mea o eleele tau palagi. O le agaga atoa o le faiga lea, na pasi ai le Tulafono lea, ona sa masani ona ona i ai mo mea ia o deeds, pepa umia o fanua. A faatau la ia sou fanua, na avatu lea o pepa na e mo mea o deeds, deed system. Tilotilo i ai ia loia, o oe lea e ana le fanua, ia faatoa mafai loa ona fai le faatauga fanua, ave loa ma pepa ia i o i le ofisa e faamaonia ai. O oe e ana le fanua. A o le faalavelave la o mea ia, o le faiga lea, e au ina tele mo mea o deeds ua ia ua le iloa. Ua fai faatauga fanua. Ia e fai atu leaga le fanua, aua le popole lea la ua le sue mai le deeds. Ia po le, ae po o le pepa o le fanua, o la e umia e le toeaina ma le loomatua. Ua oti la le toeaina, pule le loomatua, e po alu le loomatua fai sana aitalafu i se isi mea, le iloa atu ai lava i ina. Tele lava la mo mea o faatauga fanua, ua le mafai ona faatino i una gaugau ai ma isi tagata. Ua alu a latou tupe, ae ua faaaoga foi, e toe fai atu e toe faaola mai, ona ua fiu e sue pepa o le fanua. Ua leai, ua le iloa. Sa afaina ai lava le toatele o mea nei ofisa o loia. O le mafuaaga la lena lea na fai ai loa le system lea e faaigoa o le torrent system. E le toe faia ni pepa, ae fai le lesitala. Le lesitala foi lea e fai i o i o la tausi e le e vaai e le tatou Matagaluega Fanua ma Suafa. A fai la ni faatauga fanua, ina ua pasi le Tulafono lea, ia na ona totogi lava o tupe, io, faamautu, sue oe i le lesitala po o faamau ai oe ana i le fanua lea, ia ona lesitala loa la ea, uma le le a foi le transaction. Matua foi la lea sa pisa ia, ai le Tulafono lea 2008. Fai mai o le alu ai ma fanua faaleaganuu. E leai lava ma ni fanua faaleaganuu, e na o fanua tau palagi. Sa tuu la i ai le umi e 12 tausaga, tatau ona uma i le 2008 e tau mai i le 2020, i le 2021 i le masina o Mati. O i ina la, e uma ai le 12 tausaga a o le ua uma, ua le toe i ai loa se avanoa i nisi fanua, ona manatu foi lele e faapena te mea, okay, ua uma, ua uma uma fanua. A o le faalavelave la e le i uma. O la e i ai isi fanua e le i, o la e finau, aemaise lava mo mea o esetete foi ia aiga, ia po ua oti la le ia matua e ana fanua lea, ia lea la ua faasoa nei i fanau, a ua tuai ona fai se faaiuga e sue atu ia tamaiti, ua o isi i o i Lusia, o isi la i o i Peretania, o isi la i Amerika, ia e fiu lava la le tagata lea i inei e tusitusi, e tusitusi atu, se o maia e se i faamautu tatou fanua, ua le toe kea mai ua tele latou tupe e maua i o. A o lea la e nofonofo le tagata lea i inei, ua manatu e tatau ona vaevae, ia se i tea mai si ana ia vaega. E alu e a foi e nono i le faletupe e aumai se tupe e fai ai ni ana pisinisi. E tele la o fanua faapena e le o mafai ona lesitala faatasi ai ma fanua ekalesia. Ia aemaise lava mo ekalesia foi ua foai mai e aiga fanua, tusa la ua moku mai. Ia, lea la ua manao le ekalesia e a foi e toe faamaopoopo a latou fanua, ae sue atu e le i fuaina, e le i fuaina. Lea la ua tuai ai ona faamaopoopo latou fanua ma lesitala loa i i le lesitala. Lea la e mafua ai mea ia. E i ai foi fanua o le Esetete Tausi o na e lavea i le tulaga lena. Pei la o le avanoa lea ua toe tuu atu le isi 5 tausaga. E pau lava la le suiga o le Tulafono lea na i ai nei, na o le suiga o le 12 tausaga i le 17 tausaga. Lona uiga, ia toe faaumiumi i se isi 5 tausaga, ia tuuavanoa atu ai ia i latou o la e i ai latou fanua umia saoloto, a la lava e le i ave e lesitala. Ia, le faigofie ia o le Tulafono. Ia, o le ala foi lena na vave ai ona pasi. Leaga le pau lava lea o le teuteu. Oso loa i le 12 atu i ai le numera 17. Ia, ana ua tali lau fesili. Malo, malo faafetai saunoa i lau Afioga. Ia manatu ua maea atu ai foi ma matou mataupu i lenei vaiaso. Faafetai tele mo le matou avanoa. Faaopoopoga o le tatou polokalame o 2AP ma le Palemia seia aulia le taimi masani i le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia.